jarang orang yang merasakan bagaimana rasanya ketika diri akan segera mati. Mungkin ada sedikit kejanggalan, tapi ya sudahlah. Terserah mau wan samin, manipu ku, atau bagaimana. Yang jelas aku sudah mendapatkan hikmah dan tubuhku mempunyai sesuatu yang luar biasa karena ramuan itu. Aku tidak terima dengan perlakuan kamu dulu. Kau rupanya Tambun. Memang, aku mengakui kesalahanku. Dan aku berniat untuk mencarimu karena aku ingin meminta maaf. Dan kau tahu, aku sudah menyadari kesalahanku. Dan aku sudah bertaubat dari kesalahanku yang masa lalu. Aku tidak percaya. Sabar, Tambun, sabar. Sabar, sabar, Tambun. Aku tidak habis pikir, Tambun. Bagaimana caranya untuk menjelaskan kepadamu bahwa aku benar-benar sudah taubat dan aku sudah menyesal atas segala kesalahanku di masa lalu. Dan sekarang aku sudah berubah. Aku ingin memperbaiki segala sesuatunya. Aku ingin minta maaf kepadamu, tapi kau tidak percaya juga. Siapa yang percaya orang sepertimu? Sedangkan saudara seperguruanmu hampir saja kau bunuh, apalagi aku. Jadi kau ingin juga membunuhku rupanya. Tidak masalah. Bunuhlah aku sesuka hatimu kalau kau mau. Iya, aku akan membunuhmu. Apa yang kau lakukan seperti itu? Kalau seperti itu, aku juga bisa. Ada orang yang namanya Tambun sedang marah-marah. Aku takut. Tidak boleh pemarah, karena orang pemarah akan cepat tua. Apa yang terjadi dengannya? Kenapa dia seperti orang gila? Kenapa kamu malah berhenti, Tambun? Apakah kamu capek? Apakah kamu sehat-sehat saja? Atau kamu ingin istirahat barang sejenak? Kalau seandainya kamu kesal, maka keluarkanlah kekesalanmu. Kalau kamu marah, keluarkan kemarahanmu. Kalau kamu malu, jangan keluarkan apa-apa, karena malu. Kurang ajar. Kau memperolok-olokku. Kau seperti banci. Ayo, bertarung seperti jantan. Ha, kau ingin aku bertarung seperti jantan? Kau katakan aku seperti seorang banci. Baiklah, kalau kau memang menganggapku seperti seorang banci, baiklah, aku akan melayanimu secara lemah lembut, seperti banci atau seperti bencong. Tahukah kamu, Tambun? Ini namanya jurus bungo kambang tak jadi. Ketika kamu akan menyerang, seranganmu terpatahkan. Coba patahkan tanganku. Au, sakit. Masa kamu tertidur? Oh, aku tidak boleh kalah. Baiklah, Tambun. Kau memang hebat. Aduh, rasanya dadaku seperti terbakar. Aku tidak menyangka pukulanmu sehebat itu. Tambun, ini adalah bukti bahwa aku sudah benar-benar taubat dan aku rela mati di tangan orang yang pernah aku zalimi. Tapi satu hal, Tambun, sebelum kepergianku, tolong, kalau boleh, satu permintaanku yang terakhir. Setelah permintaanku yang pertama adalah maafkan aku. Kemudian, kalau boleh aku meminta kepadamu, sebenarnya dalam hidupku, aku ada mencintai seorang gadis. Dia tinggal di Gunung Colak sana. Dulu aku ditolak oleh orang tuanya karena sifatku yang tidak baik. Tapi tolong katakan kepadanya bahwa aku sudah bertobat dan sampaikan salam cintaku kepadanya. Katakan kepadanya, biarlah di dunia kita tidak bisa bertemu, tapi mudah-mudahan di akhirat kita bisa bersatu. Tolong katakan padanya, aku tunggu dia di pintu surga. Jangan berkata seperti itu, kawan. Aku akan mengobatimu. Aku benar-benar menyesal telah melakukan ini. Tidak perlu menyesal, Tambun. Yang terpenting bagiku adalah, apakah kau memaafkanku? Iya, aku juga minta maaf. Dan aku akan menolongmu. Tidak usah. Aku hanya butuh maafmu. Serius kau memaafkanku? Iya. Kalau begitu, aku tidak jadi mati. Kau kan sudah memaafkanku. Kau mengolok-olokku lagi. Oh, tidak. Ya. Ilmu apa yang kau pakai? Aku tidak memakai ilmu apa-apa. Sabarlah, Tambun. Tenang, Tambun. Tambun, tenang. Dia sudah bertobat. Dia sudah benar-benar bertobat. Saya yang akan menjaminnya kalau dia itu memang sudah bertobat. Betul, Tambun. Aku benar-benar sudah bertobat. Kau tidak perlu marah lagi kepadaku. Dan Allah saja mengampuni setiap dosa hambanya. Jadi, cobalah kau untuk membuka hatimu agar kau bisa memaafkan kesalahan-kesalahanku yang lalu. Silakan, Tambun. Saya minta maaf, Sunan. Terima kasih, Saya tidak percaya kepadamu. Saya yang seharusnya minta maaf. Sekarang mari kita ke gubuk, kita minum kopi jantan. Baiklah, anak-anakku, yang akan melanjutkan latihan pada malam hari ini, Basri. Jadi, ikuti apa yang diarahkan oleh Basri. Saya akan memantau kalian bermain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Senantiasa kita bersyukur kepada Allah. Kita telah dikumpulkan di surau ini. Untuk itu, pada malam hari ini, pelajaran kita akan dipimpin oleh Basri. Apa yang disampaikan oleh Basri, sebaiknya anak-anakku sekalian mengikuti dan memahaminya. Mengerti? Mengerti. Jadi, untuk alua pasambahan, selain awak manyampaikan kato-kato, di situ awak harus ado pulo memiliki adab yang baik, sarupo yang diajarkan oleh Guru Husen kapado kito. Jadi, seandainyo etika atau adab awak kurang elok ka urang yang akan awak adapi dalam berbicara, mako cubo kito baliakan ka diri kito masing-masing. Baa kalau ka kito diadokan indak elok sarupo itu? Misalnyo, katiko kito mulai mangecek, partamo kito harus tahu dulu di mano lokasi duduaknyo lawan mangecek kito. Jadi, jan sampai indak mancaliak awak ka lawan yang manjadi lawan kito dalam manyampaikan petatah petitih. Ko dek kaji lah lamo ndak basah namonyo ko. Jadi ibaratnyo lah samak jalan. Mungkin ambo banyak nan lupo jo kaji pasambahan tu. Cubolah agiah contoh agak sapatah. Baik, Sunuah. Mungkin semampu ambo, ambo contohan lah saketek banyaknyo. Jadi misalnyo, kito datang ka tampek urang baralek. Misalnyo kito punyo kain saruang di siko tasandang tu. Berarti kito salamaik ko dulu, kito simpan. Kemudian kalau ado rokok, latakan dulu. Kemudian baru kito mulai. Kito panggia lawan bicaro kapado kito. Misalnyo, Sutan Kayo di tangah, misal seperti itu. Nanti beko dijawek dek Sutan Kayo, "Iyo, ambo." Cubo sakali nak. Perhatian sakali. Sambah makan, sambah apo? Rancak sambah makan, Guru. Ah, yo, cubo. Jadi, Sunuah, kito cuboan yang untuak sambah makan, Sunuah. Jadi, Sunuah sebagai Sutan Kayo, gitu. Ah, di. Sutan Kayo di tangah. Iyo, ambo. Kabake Sutan sambah sapatah. Apo jaweknyo tu? Jaweknyo lah jadi guru, manitahlah. Manitahlah. Sungguahpun Sutan surang nan disambah, sarapeknyo niniak dengan mamak, alim ulamo cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari. Ketek indak disabuikkan namo, gadang indak diimbaukan gala, dalam imbauan ambo juo. Dari Makkah ka Madinah urang bajalan bacapek-capek, dahulu kato basitinah, kamudian kato basicapek, basicapek sajo ambo kabake Sutan Kayo. Iyolah. Jikok basiang di nan tumbuah, jikok manimbang di nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Ah, Basri. Yo, Guru. Itu talupo Basri manyampaikan bahwa awak harus mancaliak kapado lawan bicaro. Ah, iyo, Guru. Iyo, baitu. Iyo, Guru. Lupo ambo, Guru. Lanjutkan. Jikok basiang di nan tumbuah, jikok manimbang di ateh nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Dek kilek baliuang alah ka kaki, dek kilek camin alah ka muko, lah nampak barih nan ka dipaek, lah nampak rakuak nan ka ditabang. Kok barih mintak dipaek, nan rakuak mintak ditabang, di sinan niaik mangkonyo sampai, limbago karun nan salamaik, sakian bana kabake Sutan Kayo. Lah sampai di Sutan, pakai bantuak ko? Iyo, Guru. Iyo. Lah sampai dek Sutan. Bilang sampai. Sapanjang kabanaran Sutan batuah nan ka tangah, itulah kato nan sabananyo. Apo nan tajadi bana dek Sutan batuah? Dek karano kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko, kan baitu? Bana. Ah, sambuang lai. Bisa dipayuan, Guru. Berarti diambiak. Karano dek ambo alun takawik abih tamakan kameh, ambo ambiak rundiang jo baiyo mananti Sutan batuah sakutiko. Karano dek ambo alun takawik abih. Karano dek ambo alun takawik abih. Tamakan kameh. Karano dek ambo alun takawik abih tamakan kameh. Ambo ambiak rundiang jo baiyo. Ambo ambiak rundiang jo baiyo. Mananti Sutan Batuah sakutiko. Mananti Sutan Batuah sakutiko. Nah, ko ambo jawek, mananti ambo Sutan. Nah, tu ambo paiyoan. Iya, Sutan paiyoan ka suok jo kida beko lah. Ayo ndak ambo paiyoan dulu mananti Sutan sakutiko. Mananti ambo Sutan. Oi. Suno, Suno. Angku kalau lah taminum ramuan si Samin ko, iyo barubah. Dulu pamaneh, kini bakucikak. Tapi ndak baa. Elok. Iyo, iyo wana rancak. Ah, itulah Basri. Yo, Guru. Rancak tutuik kaji kito. Silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Silakan dilanjutkan, Suno. Tapi ajarkan ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Udah ndak salah? Ada tadi, Suno. Nan ma tu? Nanya ini harus dipanjangkan satu alif. يا أيها الناس اعبدوا. Seperti itu. Ya, betul. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء. Ka suok jalan ka Koto Alam, ka kida jalan ka Koto Tuo, mangkonyo sampai ka Kampuang Kurai. Ajo suok jaweklah salam, jo kida pun aia mato, tandonyo kito ka bacarai yo. Cut.